los yog teb chaws Kaus Lim Nias cov poj niam tsis kam yug me nyuam coob ces ua rau teb chaws Kaus Lim Nias tsis muaj tib neeg los ua hauj lwm, ces thiaj yuav tau txais tib neeg txawv teb chaws tuaj mus ua hauj lwm hauv lawv teb chaws, ces ua rau lawv cov ab tas cov me nyuam ntawd tsawg zuj zus tsawg zuj zus, ces lawv lub teb chaws cov me nyuam yaus ces tsawg heev. Yog li ntawd thiaj ua rau tus thawj coj Kim Jong Un nws tau quaj, thiab nws tau hnub ntawd yog lawv hnub no yog lawv hnub vas mej heem tshaj ces nws thiaj tau hais rau cov poj niam kom cov poj niam yuav tsum yug me nyuam thiab qhia tej tub me ntxhais kom yuav tsum yug me nyuam es thiaj li muaj a na khov rau lub teb chaws. Yog li ntawd nws thiaj tau hlub nws lub teb chaws, nws thiaj quaj yom. Ces tsis tau pom dua ib tug thawj coj hauv lub teb chaws yuav quaj rau lub teb chaws li na. Yog ntawd pom tau tias Kim Jong Un kuj yog ib tug thawj coj, ib tug nom uas hlub teb chaws Kaus Lim tshaj plaws li na. Nws thiaj li mob siab rau nws teb chaws, nws pom tau me nyuam yaus tsawg nws thiaj li quaj na.